Yo, woman, nigga, you gotta reevaluate yourself. Alright? You gotta rethink those feelings. Maybe she's just not for you. And ladies, if you did not feel in this manner when you first saw your man, child, reevaluate yourself. Ke qeka tsela ho pota. Ke tsela ke letsa motse ho pota. Ntsepe lele fela metsotsong ke qhanolle se ka hare ho sefuba le lehata ntle o kgefu. Senti setse hloho kwete wa mina difahleho mphete fela eka ha ntsebe. Akgela lihlo weso etswe ruri ke kgahluwe. Ena ya ka pelo ho ruruha ke sesupo sa ho rena ha hao botebong. Se makalle a ka mahlo ho tswa dinameng etswe ena pono ke a ditoro. Se qhinkgariti sa hao ke se ipone ho nna serentjhebe. Pelo ya ka e nyoretswe ntswela hao kgeleke. Maikutlo a ka a mele ka mokgwa o e so tsejwe. Empa fela o e so tsebe hore ena thope bosiu ya hlobaela. Are we good, ladies and gentlemen?